My wonderful people. Judy Austin need to start to dey think o, because like this, Yul Edochie don land regret boats. Ah, ATM machine don comot. The ATM wey dem be take dey collect money before, e don close. Chai! Now the man don enter another strategy. And now online in-laws don see come catch am. So now, wetin the man go do again? Wey be say online in-law no go go fish am out. This is the man that said he will conquer the media. He say he go conquer the media. The media will succumb to him. Now the man don be like person wey don dey begin dey succumb to the media because all the strategies online in-laws dey see am. Many nations are not happy for you to begin dey want to use him children. I mean, him son. Wey be say he kpai, he never even reach 3 weeks. He don come media, come dey dance, dey shake body with Judy Austin. This woman wey be say if na she, na him her pikin kpai. Yul Edochie come come media begin dey shake body with another woman. Judy Austin for don enter underground since then. But she prefer to do it to another person. Now look at it now. Table don turn. Online in-laws know very well the strategies of Yul Edochie. Na only Judy Austin's cohort dem, na dem dey clap hand and dey support everything wey Yul Edochie dey do. But you see people wey be say dem dey talk truth, dem no like am and dem did not support the actions of Yul Edochie. Right now, my people, una dey see the write up. Say yesterday wey be say the matter come dey tough, Yul Edochie come carry am go im platform. When he come see say online in-laws don dey talk am, im come kukuma carry the write up, go put am for there, say make we come listen to wetin im talk concerning im pikin. The man come write must watch put. Say make we come watch wetin im talk about im own child. This is to tell you guys that this man, he personally carry that pikin matter come social media to come talk am so as to make money from YouTube. Na because of YouTube money, na im make am do am. Hey! Because of YouTube money. Hey! Na wow. So now Yul Edochie dey call on people, make dem come, make dem go watch wetin im talk, because e dey find money. Everywhere wey money for dey come before, May Edochie don close am. So now, na to come media, come dey explain, pretending to do like say you care. You care so much. When pikin dey alive, you know, when e dey alive, you no think about their well-being. When you dey carry Mr. Obasi wife, dey patrol here and there. When pikin come still kpai 3 weeks later, you jump come out with this ekwensu. Una come begin dey happy, dey jubilate, dey celebrate for the media space. Now, you don begin come outside now, wan cash out with this same child. Na wow. So na now Yul Edochie know say he wan come outside, come talk about him pikin. The same thing wey you still do when May come outside, talk and say she, as in 2023, take her flesh and blood. You come come out, come dey drag the woman. As a matter of fact, una say May dey look for self-pity. Like this now, who be the person wey dey look for self-pity? Yul Edochie went to Instagram the moment when he see am say, we the online in-laws, dey talk am say this man wan cash out with him pikin matter. Na he come kukuma go put am for him YouTube. Come go drop big video for there. Come tell people say, make dem come, I mean picture, say make dem go watch am for YouTube. He no say make dem watch am for Facebook. No. He say make dem go watch am for YouTube. Na wow, my people. I fear who no fear Yul Edochie. He just wait opportunity. He know say as he don fit give May such thing wey he do am that day, and then he don come outside now, come dey preach say he don become pastor. So at this point, Yul can do anything that he wants to do. Yes, and so many persons will come and say, "Touch not my anointed." Make una stop am o. Go say, "Touch not my anointed." Although, according to the gist wey we dey hear, they say the reason why wey Yul dey do all these things na hunger. Hunger in the land. Money no dey hand again. No food. Nothing, nothing. Judy Austin now, na know say she be uninteresting Nollywood actress. So people wey dey give am, wey go even want to give am work, na small money na im dem dey pay. They are not ready to pay huge. Yul Edochie before, wey dem dey pay better money, anybody wey wan come carry am, dem dey price am very, very low. So the something dey get to the man. All those luxurious life wey Yul be dey live before, May Edochie don close aza. She don close the ATM machine. So nothing remain now for Yul Edochie again. So the next option na to come media, come begin dey use pikin wey you no ever mourn when pikin just newly kpai, come dey cash out for social media. If na May na him come outside come do this one, Yul Edochie for don program ring lights, for don come outside begin dey talk. But you see am now, the world can attest. According to wetin Yul talk for the video, he say God tell am say he get reasons why he take him pikin. Say he go let am know. Abba, Yul Edochie. God tell you that. That's a lie. Na you by yourself, na him go carry stranger come. Show am road as e go take enter your house, pass your backyard, come out. Another stranger, as the stranger enter your house finish, e pass backyard, come out, collect something from your house. That thing no pain you. You come outside with that same stranger, begin to dey jubilate and dey celebrate. Now you dey come tell us say God call you. God call you for what? And God tell you say wetin? God tell you say, na wow. God tell you. Na now na God dey tell you. He no tell you when you dey follow Judy Austin. When people dey tell you say make you stop with the strange woman, did you listen? When May Edochie store, they go destroy the woman shop, pack everything wey dey for that woman store. The woman come dey cry. Did you see that? God no tell you that one. When you dey come media, come dey disrespect May Edochie, using Judy Austin's friend, Sarah, wey don become her enemy now. God did not tell you that. So now, God tell you say the reasons he go show you later. The only reasons wey me believe say wetin happen to you happen na because of say you open your door for stranger. You show the stranger how to walk past your whole house. I'm giving you a proverb. Now, proverb, I'm talking to you in proverb. Now you open door for your stranger to enter your house. You come show am how e go take come outside for the back door. As the stranger come, the nearest thing wey go pain you pass, e collect am, follow body. And e come still come meet you, make you come join am jubilate. And you also went there and join that same person to dey celebrate your own loss. Na now you wan come and say God can never tell you such. God know that you are the cause of what has happened so far. When they destroy May Edochie shop, you no come out. When Judy Austin come out, they drag May and Sarah Martins. When you dey tell May say make May kwecheli, make May sukwanike, you don't know that. Na now you wan come outside, come dey talk wetin no make. For me, this is not, it's not making sense at all. Make it make sense. All this cry of sympathy, all these crocodile tears, me no dey like am o. Because when May dey cry her own, una say na crocodile tears. You wanted the woman to be inside because you know the capacity of that woman. That once she comes out, things will begin to blossom for her. So you were looking for one or two to shut her up. But God said no. You see life? This life, never you underestimate anybody. You and Judy Austin today, see now, nothing to write home about. Now you don become blogger. Wan come dey blog about im children. Come dey talk about your son wey you no mourn when the pikin kpai. It's so sad o. Online in-laws are talking, they are saying it, they are complaining. The same thing I'm saying now is what online in-laws are saying. So I needed to bring it to my media, to my platform, so that people can also hear. Thank you all so much for watching. Patience Blogs TV. Catch you guys in my next one. Bye.